Shingni nbat hpung ni gaw masat 6 Dabu bum kaw nna, Satung kaw nan mare kaw Numdaw 2 lang ngu na bai hprawng yen wa ai hpyen yen mung shawa ni hpe April shata praw 7 ya shani sa du karum jaw ai lam chye lu ai. Ndai lang karum jaw ai rung rai ni hpe Maigan mungdan kaw nga ai Wunpawng myu sha ni hte Myen mungdan kata kaw nga ai myu sha ni gaw karum jaw ai ja gumhpraw ni hpe mahkawng nna, hpyen yen mung shawa ni ra nga ai malu masha gumhpraw hte hpun palawng ni hpe karum jaw ai re lam, shingni nbat hpung ningbaw Lahpai Nang Pri tsun ai kaw na chye lu ai. Moi gaw shanhte n kam ai ni, n mu ai re majaw, n chye ai, dai zawn le byin na gaw shanhte gara hku ma n htang da re, ya dai zawn le hkam mu mada dat ai shaloi, shanhte nan, ndai myu ka-ang gaw i, myu, Yangon myu gaw, Mandalay myu gaw, manmuk mana re gaw, shanhte nan, hkum mat wa shaloi, dai ni anhte myu sha ni hpe shanhte grai ni, gawng chyi mat ai, tsawra mat ai, maigan de nga ai ni chyawm gaw, shanhte tam da hpe shanhte karum ai, galoi mung shingni nbat kaw shang lawm taw nga ni shang lawm ai, ndai zawn yak sai nga shanhte ma n lu nga i, dai na, hpunau ni dai hku na karum ai, law law hpe hkam na lu ai, kalang ma. Shingni nbat hpung ningbaw Sara Num Lahpai Nang Pri gaw, hpyen yen mung shawa ni myit n jaw ga nga nna, myit dum n-gun jaw ga mung tsun ai re. Ni hpyen yen taw nga ai myu sha yawng hpe anhte shingni nbat ni grai dum nga ga ai, ni grai ma kyu hpyi hkrum nga ga ai. Nanhte ndai ten hta anhte galaw lu galaw sha chye na, chyeju e hkam la ai, tsun ga nga yang gaw, myu gaw nga taw nga ai ni pyi daram yak hkak taw yang gaw, nanhte grai yak hkak na re ngu hpe ma, anhte shingni nbat ni myit dum nga ga ai, kyem shagu de du hkra anhte shingni nbat ni mung shakut na ga ai, yawng hpe grai dum na, galoi mung nanhte hpyen yen nga ai kanu kawa ni matsan mayan rai na, jam jau jam hkau hkrum nga ai, nanhte wenyi lam hkrang lam myit masin lam hta myit daw hten taw nga ngu hpe anhte myit dum ga ai, chye ga ai. Tatut hta n lu karum timung, galoi mung akyu hpyi karum nga ai ngu, yawng hpe grai tsawra ai, kadai mung myit hkum daw mu, hpyen yen nga ai myu sha ni hpe i, shingni nbat a gawng malai ngai Lahpai Nang Pri hku na yawng hpe n-gun jaw dat mayu. Shingni nbat hpung ni gaw matut nna mung, bum ra yang hpyen yen, maga yang, sha-it yang hpyen yen ni hpe mung, sa du karum jaw na matu hkyen lajang nga ai re hpe shi sawk amun tang madun da ai.